A daily in my life. OTW Posyandu lagi. Ini Geva dalam perjalanan mau ke Posyandu di Puskesmas Pepabri. Kita lihat dia itu masih anteng, matanya masih cemerlang tanpa adanya drama-drama sedikit pun. Jadi aku anteng banget dorong dia pakai strollernya karena jaraknya Posyandu dari rumah lumayan dekat, makanya aku antar dia menggunakan strollernya. Ini kita sudah pulang, terus dalam perjalanan dia itu malah ngantuk, padahal dia itu habis disuntik loh. Betul-betul si bocil setiap bulannya kalau dia disuntik pasti dia anteng. Walaupun kadang-kadang suntiknya itu ada yang buat dia demam. Semoga dia begini